Hello guys, don marli kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pini abangke especially alam abangke neli hem, neli ik ahem, ik apok hem nelitum ke la hem chethebok re amatsi di don atum. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponji mane kirtan pini abangke don atum, lasi arnam amo arnam akam sitame keklem pon nangji kenangsot apotsi neli nangtum aphan kadokave aphan sitame nangpaklang ponji aphan bor-i pon bo don atum, tangte la clip le nanglangdun thon don atum. Ani ta sopik, pini gorom ta gorompik ya. Don atum paklang ponlo, pini ke gorom ta gorompik pusi di anpar ke dak itum kirtan lo pi alo ya. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponji aphan neli bor-i pon bompo pini kirtan mati di koson ma aron na kadokave sitame nang. Konat ta tundang bomlo ya don atum, konat ta tundang bomlo. Yo, konat ta tundang loklo pini abangke alam abangke. Pu jo han tun loklo, mem ni chelang. Lapen ke lapu-an han hai la leplaplo, pini abangke mane Ganga Puja mati. Lasi kadokave aphan sitame paklang pon bompo, kecheng mejut kedo-an ke nanglang thon non don atum. Lasi kadokave sitame hirjume pidun kenangsotlo, dak opening pon non jo. Fita hing loklo, opening dak pon non. Puga phu Gurudev lo. Prang lapu-an abang thap pon alo, lapu-an pen abang non laso amondir pen angko non pu-an abang katerek thu angdeng abang non abang don atum. Pu-an abang non la mondir kimi along abang si opening lo pini ke. Non abang opening bo pule ya. Bom paklang pon bompo. To ante pini Mongolbar arni kimi ladak Dengaon ahavar along, Hajar Rongpi arong along, Raju Rongpi ahem Ganga Mondir kangpu ponji. Lasi labangso a-Ganga Mondir kepangpu ponji lake ladak Hajar Rongpi arong agaonbura aphansi kepangpu arpu pilo. Lapen labangso mondir ingpupe aphrang ilitum ladak Hajar Rongpi arong gaonbura aphan gamsa epak pen karchuji aphansi choningri. Lapen non dunthu ilitum kardom kari arat along Dikha Guru aphan gamsa epak pen karchuji aphan choningri. Lapen ladak Borongga Hongho along kirtan alunsepo aphan ta gamsa epak pen karchuji aphan choningri. Hongho along Dikha Guru lo, aku Ronsing Singnar aphan alangliphan gamsa epak pen karchuji aphan choningri. Maharaj, karcho somoi. Hole long le detpo. Non ilitum alui kachini-et pen aphi non Ganga Mondir abang pangpu pon thunang. Lasi labangso Ganga Mondir kangpu ponji ladak Hajar Rongpi arong asar aphansi arpu pi-iklo. जय माँ गंगा की जय। जय माँ गंगा की जय। जय माँ गंगा की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। Don atum, fita abang ta ingtip-etlo, non abangke mondir arlo bhog kipi pon denglo, lasi kadokave aphan sitame kedo-an ke nangpaklang pon bom don atum, lasi kadokave sitame share non lapen kadokave sitame pachethang non don atum. Lasi ili kemesenji aphan ke ilitum klem pon nangkoklo, keso ajoine apot lang ponji aphansi klem pon nangkoklo don atum, tangte nanglang pon. Nang hirjume le, ne pinon arnam. Guys, kadokave sitame non kirtan chengpon bomlo, lapen non. Jo, nini jo. Domka so. Lapu ta ni lo. Oh, ini dah nang lo. Ano yo? Jonathan. Da, limu le kamo, limu, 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 limu le kamo, limu. Limu le kamo. Mane kisiri cholok lok lo yo, anke jo non bai kirtan bai jut alo, don atum jo non bang ke jo. Kisiri cholok lo aphu phi atum ta. Pu Gurudev lo lake Diphu. Pu jo angton dolap lo yo non bang ke kisiri chopong dong lo don atum. Kepu bang ke dak asor risomar toso atum lo atum bang ke jo. Jo lake jo hala gari bike kangsek bang lo. Anke lake lapu doer lo jo, dolap lo jo. Doer lo jo don atum jo. Cholo kisiri cholo bo. Ta, ta. Chomesen. Chomesen ako. Ta. Jo, puna ta jo, jo. Jo, ekdom jo dolap lo jo, puta jo. Jo pu atum ta. Puta lo, cholo lo jo, dolap lo jo. Angton doer lo. Anke lapu doer lo jo. Pura dolo. Pura dolo, jo sop ta dak si klem pro lo, chobom lo don atum. Pini bang ke kepajut si lo mati. Jo. Hello guys, don mali kachinghon kardom lo, kelang arat do-an aphan. Alam bang ke pini specially alam bang lapulo. Alam bang kesung alam pulo, lalo jo alam bang ke. Kadokave aphan sitame than pachini ponlo don atum. Athe ke non la kopi apotsi ili Karbi atum ta lason aron pinak pu mane ningje tahai. Labangso ningje ke nanglitum lake sop athon kerore saidelo don atum. Athe neli details nangthan lapo. Neli kaklengsi keso arni dingpiklo. Lapen ke la Karbi atum kechelang un-e ase ya pina. Lasi aphu phangno dak ya lo. Lasi aphu phangno dak pen doctor pirthe angton lang lap meme kon ane alak hem rit gute chijor lap ta meme dalo don atum. Lasi non abang ke nelitum la mondir anat abang nelitum ladak laso chikidunlo, non abang ke arnam nangraplo. Lasi pini arni abang ke ako keso kepame thuji pu la-an si aphan kirtan pithulo don atum. Lasi kadokave sitame Shiv lapen Brahma, Vishnu, Shiv atum aphan jongsi nangtum kabisas do pu tangte video non ma share non don atum. Lapen pachethang arat aphan la-an si patheklong non, la-an si share non don atum. Akesung non mane mane ta dokok ta thek, lasi nanglitum kadokave sitame labang ke nangtum ning cherot kut nangtum chini non, athema lason akeso pinak pute keso phalangno pulo tangte nangtum doctor along chelang nangnelo, nelitum chini laplo. Lasi kadokave sitame lasi video share non, lapen la-an si nangtum pachethang don atum. Lapen monon phi monon no, lason ili Karbi hamphang non ta avedet nangji, kali pute mo arnisi ke ilitum Christian nangman lapji don atum. Lapen kadokave tame belek adhormo kaprek kaprek lut lappo. Lasi kadokave sitame kethek ser atum sitame nangtum chere chet noi, lapen kadokave sitame munthi non, lapen nangtum share non don atum. Rat atum aphan choningri ponlo. Lasi don atum pini a-vlog kelang cholo. Lasi tangte monon phi kangkhu chetong thubom mang belek a-vlog along. Lasi tangte don atum kadokave sitame bye bye. Kaklengsi lo non keso don atum. Lasi aphrang ke le kaklengsi ke hem angtar si kardom lo don atum. Non abang ke kopi apotlo nangtum chinilo. Labang atum ili Karbi la kethek he don atum. Laso ajoine si mane ilitum abang ke mane chepaphrang det lo. La kethek kachelang un-e he don atum. Lasi laso ahormu abang dokok ajoine si ili Karbi atum ke pini arni anta keng kedetlo. Lasi kadokave sitame nangtum, neli hem ke sop angton la don ni don thom pen nelitum sop mondir sai te lo don atum. Lasi hem angtar do, nelitum hem angtar ta varve. Lasi hem angtar ta hem si dolo. Lapen nelitum non abang ke la hall kejun ok kecho pen abangke klemkledetlo, non abangke kopi pen lo keklem, la prosar, mai prosar pen lahai pen mane kangthir jail pensi keklemlo don atum. Lasi kadokave aphan sitame details alam nangthai nangdetlo, lasi mo comment along le arjunon, mo chingki thu nang dak le a video please ding repo, tangte don atum, nanglang thu bom nangpaklang pon bompo.